ФирӀавнан зудчо а диллина ийман. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхиъна лелийна йолу. Ийман диллина хилар гучуяьлча, цо иза хьалатоьхна. Дийна йолу шен хьала а тоьхна, цуьнан охьаэнаш цӀий долуша, и хьийзош йолуша, цунна тӀе жижигаш дохуш. Цо юха яла олуш, и юха ца йолуш. Цо хӀун аьлла тӀаьххьара, ша лечу хенахь: «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة». ХӀай шен Дела, аьлла цо, хьайна уллехь шена цӀено де ахь. Ша хьо волчу дӀайогӀуш ю. И ду и ийман. Паччахьийн хӀусамнана яра и, цунна хӀун дара оьшуш? Цунна шадерг ду дуьнен чохь: бахам, лайш, хьадалчаш, даар, малар, тӀедохар. Цхьа хӀума оьшуш дац цунна, гӀаланаш чохь Ӏаш ю иза. Амма и шадолу хӀума дӀатетта цо, АллахӀ везар хьалха даьккхи цо. Дуьне дезар дӀатетта цо, атта ели и цу дуьне дезарах. АллахӀ везар хьалха даьккхи цо. И ду и ла илахӀа иллаллахӀан безам бохург. Цул совнаха оццул ша хьийзошшехь, леш-леш ю иза, я сиха корта баьккхина юьйш яц иза. Хьалатоьхна и дийна йолушшехь. Амма и ша хьалатоьхна цу балхана собар дан реза ю иза, АллахӀе болу безаман. Ца хоржу со юха а дуьне. Шена тӀе жижигаш хьадохушшехь ца хоржу со. Цул совнаха Ӏеламнаха боху цу аятан тафсирехь: ялсаманал хьалха лулахо хаьржира цо аьлла. «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة». Хьуна уллехь ялсаманехь аьлла. Хьуна уллехь ялсаманехь. Аьлчи АллахӀан уллехь хила лиъна цунна ялсамани чу кхачале а. Аьлчи и уллехь хилар хьалха хаьржина цо. Оццул чӀогӀа хилла цуьнан зуда бен йоццушехь. Цхьана агӀор зуда гӀийла олу вай. Амма зуда бен йоццушехь, цуьнан безам АллахӀе боккха хилла. Паччахьийн уллехь ша хилчашехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и ла илахӀа иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа, цигахь кхидӀа безамаш бу лелаш. Дуьне дезар. «أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة», боху Дала цундела. Дуьне дезаделли шуна эхартал а. Аьлчи, дуьне дезар и хӀун ду? АллахӀан омраш дӀататтар ду. Эхарт дезар хӀун ду? АллахӀан омраш кхочушдар ду иза. Ткъа цундела боху Дала, шел чӀогӀа дуьне деза шуна. Кхечу маьӀна иштта долу цуьнан, шел чӀогӀа дуьне деза шуна. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, баккъал хьуна АллахӀ везаш валахьа, муьлхха догӀуш долу хӀума хьан лаамаца, башхо яц иза. Муьлхха догӀуш долу хӀума хьан лаамаца долу, АллахӀ аьллачун дуьхьал дуй, ахь эшадо, охьатаӀадо ахь, дӀадоккху ахь иза. Даиман АллахӀе болу безам и лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хуьлу хьан. Цундела Дала муха боху? Ша шу везаш далахьа, ша бохург де боху.